الحمد لله الذي هدانا لخير الأديان وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وأكمل لنا ديننا وأتم علينا نعمته ورضي لنا الإسلام دينا فلا نعبد ولا نستعين إلا إياه. والصلاة والسلام على محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وأتباعه وتابعيهم إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Manga palanggungan sin kami ha agama Islam, alhamdulillah. Yari na isab kitaniyu ha jaman natu' ini, parsukuan sin guru natu' mulia, amuin pangadjian tungud pa amuin kasutsihan, insya Allah subhanahu wa ta'ala, na tumayhug kitaniyu marayaw sin manga pamiat dayn ha Rasul sallallahu alayhi wasallam, dayn ha sunna niya, in ini katantan, supaya matantu natu' in katan hinang natu' yaun kimukugdan ha aturan sara' sin Allah subhanahu wa ta'ala, amuin wayruun pagkalu-kalu, insya Allah ta'ala kahampitan natu' ini, dayn di ha amuin programa sin kami ha Islam TV, Nidaul Islam Foundation, na di' na aku magpalugay, hitukbal ku kaniyu in guru natu' kalasahan, wayruun na dugaing dayn kan Sheikh Al-Kasawi Shakiran, فليتفضل سيادته مشكورا. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mahuli manga kataymanghuran namu' ha agama Islam, nagkikita' sarta' dimurungug ha waktu ini. Yari natu' sugpatan in nakawa' natu' pangadjian sin simana limabay, ha tungud sin laung ta kasutsihan, amuin sharat hikatayma' sin sambahayang. Na lilay natu' nakauna yadtu in tungud sin pagsiwak, in yadtu alhamdulillah, kalu-kalu masawa na katu'tani. Bihaun, mamassa kitaniyu sumunu' hadis ha kitab niya ini, kitab Bulughul Maram. Basahun natu' in hadis. Ampa kitaniyu kumawa' hukuman dayn ha amu in hadis, bayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, atawa kan bayta' sin manga sahabat, ha tungud sin sipat sin pag-ibadat sin Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. وعن عمران أن عثمان دعا بوضوء فغسل كفيه ثلاث مرات، ثم تمضمض واستنشق واستنثر، ثم غسل وجهه ثلاث مرات، ثم غسل يده اليمنى إلى المرفق ثلاث مرات، ثم اليسرى مثل ذلك، ثم مسح برأسه، ثم غسل رجله اليمنى إلى الكعبين ثلاث مرات، ثم اليسرى مثل ذلك، ثم قال: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم توضأ نحو وضوئي هذا، متفق عليه. Kulang labi in maana niya, dayn kan Humran, bunnal tuud laung niya in Uthman, maksud di Uthman ibn Affan, in siya biya' nangayu' tubig hipag-ayil, sarta' duun man in amuin tubig hipag-ayil yaun, tuy na yugasan niya in amuin padlima niya nakatu. Padlima niya nakatu. Ini ini ha tungud sin pag-ayil. Mahuli, nanggumgum siya, sarta' amuin واستنشق واستنثر, himanggit siya tubig pa ilung, iban sin simunga. Mahuli, yugasan niya in bayhu' niya nakatu, piyagbalik-balikan. Damikkiyan hiyugasan niya in lima niya sambil pa amu in siku, siku tuu, amu in lima tuu sambil pa siku ini, nakatu, piyagbalik-balikan. Damikkiyan biya' tuud da isab in halawa, nakatu niya biyalikan. Mahuli, siyapu niya in ū, sarta' yugasan na isab in amu in siki tuu sambil pa buku-buku. nakatu piyagbalik-balikan, mahuli, madtu na isab pa siki lawa, nakatu na isab piyagbalik-balikan, bihadtu ra. Ampa imiyan hin Uthman ibn Affan, رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم توضأ نحو وضوئي هذا. Bakas ku laung niya kita' in Rasul sallallahu alayhi wasallam, nag-ayil siya, biya' tuud sin pag-ayil ku ini. Biya' tuud sin pag-ayil ku ini. Hati niya sipat sin Uthman ibn Affan, piyaragbus niya, nag-ayil siya, ampa niya bayta' ha manga sahabat, laung niya, bakas ku kita' in Rasul sallallahu alayhi wasallam nakapag-ayil biya' sin pag-ayil ku ini. In hadith ini muttafaqun alayh, kiyariwayat hi Bukhari iban hi Muslim. Naam. So, unu in makawa' ta ha amu in hadith, biyachara ta ha hinduun. Muna-muna manga kataymanghuran, hadith yadtu. Di' pa kita makadtu pa amu in laung ta, amu in ما يؤخذ من الحديث, unu in biya' makawa' ta kapaiddahan hadith. Awn sadja lilayun natu', ha tungud sin amu in harf ila. Amu in nasabbut didtu, huwasan in lima, sambil pa amu in siku niya, in ila ini pagtawagun ha lugha, لانتهاء الغاية الزمانية والمكانية. In siya ini jangkaan laung ta sibu' da ha zaman atawa kan ha makan. Adapun ha hadith ini, in siya ini لانتهاء الغاية المكانية, makan. Sabab dayng ha lima sambil pa amu in siku yaun. So, in pangasubu dayn di, unu baha', lamud in amu in siku, laung ta hugasan, bang kita mag-ayil na sin lima ta yaun, naam, lamud siya sabab mayta', ini kiyariwayat ha dugaing hadith, in Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam أدار على مرفقيه, lima niya waktu siya nag-ayil, iyugasan niya lima niya, piyalibut niya duun ha amu in siku. Naam. Damikkiyan, mari kita pa amu in unu in makawa' ta hadith ini. In hadith ini manga kataymanghuran, in siya dayng ha manga puunan sin hadith amu in magpatarrang katu', bang biya' diin in sifat sin pag-ayil sin Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Adapun in kaibanan kahadis-hadisan tungud pa pag-ayil sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, in yadtu hipagpasampurna' da kuman sin amu in hadith nasabbut natu' duun. Hati niya in hadith yaun, amu yaun in biya' manga laung ta puunan, biya' na sin sambat. Amu yaun in biya' marji' sarta' in kaibanan riwayat ta'alluq pa pag-ayil sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, na mukammilat na sadja. Hati niya hipagpasampurna' na sadja. Damikkiyan, wajib laung ta ha hisiyu-siyu na amu in mabaya' tumunay sin pag-ibadat, dayng ha manga ibadat, lamud na dayn di in pag-ayil, iban sin amu in kasuchihan, in subay siya magsaddiya sin amu in laung ta panyap hipag-ibadat yaun, biya' na sin ini, amu in laung ta pag-ayil, before siya mag-ayil, saddiyahun niya na in amu in tubig hipag-ayil niya. Supaya di' siya biya' manga masasaw ha waktu siya maglagi naga niya. Damikkiyan, siyunnat sin sara' hugasan in lima, biya' na nasabbut ha hadith, makatu. Sabab in wajib laung ta, insya Allah, malilay natu' da ha unu in manga wajib aailan, iban sin sunnat. Adapun in di sunnat, in amu in lima hugasan siya makatu. Sunnat in hukuman. Hati niya, ha di' mu pa makuut in amu in tubig yaun ha pagluluunan, hugasan mu na in lima, ha supaya before mu laung ta hikuut yadtu, malanu' na siya. So, unu ini pangasubu, mayta' bang kita mag-ayil, makajari baha', sawpama laung ta, ha hambuuk pitsil yaun, awn luun niya tubig, higanta' ta hipag-ayil, manjari yaun bang kita mag-ayil biya' kuutun ta in amu in pitsil yaun, atawa kan every kita, laung ta maghugas, sugan ta na sadja, kumawa' na sadja kita ha lima ta bihan. Na. Way na problem laung ta in ha gripo. Sabab in siya magguwa' da kari sa amin ha gayung atawa kan ha pitsil biya' na amin kuutun ta. Makajari baha', naam, in yadtu makajari, muna sadja in sunnah, amu in hugasan ta na in lima ta, in lima ta yaun, before ta laung ta hikuut madtu. Bukun isab in maana yadtu amu in subay mu kuutun. Manjari da isab, maghugas kaw mag-ayil, sambil pa siki yadtu amu in, kumawa' na sadja kaw, busukan mu na in lima mu, hipaghugas in amu in kaibanan part, aailan. Naam. Damikkiyan manjari da isab kuutun, bang man malanu' ha panagnaan in amu in, laung ta lima mu. Bukun yadtu pagtawagun amu in laung ta biya' sin kaibanan laung niya musta'mal. In amu in musta'mal, ma' al-musta'mal, tubig laung ta amu in, laung ta amu in napaglagi na, amu in katuan laung niya madtu. Ini ini, bang sawpama in amu in biya' pagkuut ta madtu, sarta' in timu' yaun, pagtawagun ma' musta'mal, in manga ulama, bang siya wala' da napinda, wala' da laung ta biya' manga limummi', in yadtu, wayruun sa' niya hipaglagi balik. Naam, dayn ha sabab bang sawpama, kiyuut mu in bitsil yaun. Ampa siya kiyatuan madtu, in yadtu, di' da yadtu laung ta malummian, in amu in tubig, kiyatuan sin amu in tuu dayn ha amu in piyagkawaan mu yan. Naam. So, makajari rin. Kalu-kalu laung ta bang sawpama, biya' sin amu in biya' malummi' tuud, na yadtu. Di' manjari sa bang amu in hat manga laung ta hipag-ayil, ubus katuan dayn ha amu in piyagsawkan mu yadtu, wayruun yadtu sa' niya, manjari. Damikkiyan, mayta' yadtu in paghugas, bang kita mag-ayil in paghugas lima, in hukuman niya sunnat. Bat sabab, wayruun nasabbut ha ayat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, amu in manunjuki pa pag-ayil. Biya' na sin parman sin Mahasuchi Allah. Amu in, إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين. Apabila kamu tumindug magsambahayang, na hugasi niyu in amu in bayhu' niyu, iban sin unu? Iban sin lima niyu sambil pa siku. Bayhu', lima pa siku in nasabbut, ubus sapuhi niyu in amu in ū niyu. Iban hugasi niyu in siki niyu sambil pa buku-buku. So, didtu ha ayat in nasabbut, bayhu', lima pa siku, hugasan in amu in ū, amu in ha buhuk ha ū yaun, iban sin amu in hugasan in, naam, sapuhan. Sapuhan in amu in laung ta ū, sarta' hugasan in amu in siki sambil pa buku-buku. Way na laung niya nasabbut didtu in amu in pad lima, hangkan in hukuman sin maghugas sin pad lima, panagnaan sin pag-ayil, in yadtu sunnat bil ijma'. Piyag-ijma'an sin manga ulama. Damikkiyan in pi'il, ha waktu nag-ayil in Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nag-ayil siya, hiyugasan in lima niya. In yadtu, وفعل النبي صلى الله عليه وسلم المجرد لا يدل على الوجوب. Sabab in pi'il, awn ha qaida usuli, in pi'il kakahinang sin Rasul sallam. Sarta' dumagbus siya pag-ibadat. Mujarrad, in maksud niya, wayruun dalil, wayruun siya nangdaak. Sin amu in laung ta, sin amu in hinang dumagbus ibadat yaun, in yadtu di' siya magmaana wajib, sumagawa' magmaana sunnat. Sabab in qaida in kakahinang sin Rasul sallam, على وجه العبادة والتقرب. Ha dagbus pag-ibadat, iban pagpatisuuk pa Allah, biya' na sin pag-ayil ini. Sa' بدون أمر, ha wayruun daakan, wala' tiyapilan sin amu in himumungan niya, amu in hugasi, upamahan niya, wala' na diyaakan, sumagawa' hinang niya, in yadtu sunnat in hukuman. Sunnat in hukuman. Yadtu qaida usuliyah. Damikkiyan, dayng ha manga sunnat التيمم في تناول ماء الوضوء. Amu in tagnaan mu sin tuu, ha amu in laung ta magkawa' kaw sin amu in tubig hipag-ayil yaun. Naam. Tagnaan mu sin tuu. Sarta' ha amu in huhugasan damikkiyan tuu in amu in paunahun before lawa, in yadtu damikkiyan in hukuman Sunnat da isab. Adapun in madmadah, in amu in paggumgum iban sin paghanggit sin tubig pa lawm sin ilung, sarta' hisunga siya magbalik, in ini naawn in pag-ikhtilaf sin manga ulama ha tungud sin hukuman. Unu laung niya in hukuman sin amu in paggumgum iban sin paghanggit tubig lamud na in hisunga? Unu yadtu, wajib atawa sunnat? Wajib atawa sunnat? So, ha kaibanan ulama, hiyukum nila yadtu sunnat, bat sabab laung niya, wala' nasabbut ha ayat amu in biyassa ta kaina. إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق. إلى آخر الآية. Kamu tumindug magsambahayang, na hugasi niyu in bayhu' niyu, وجوهكم, iban sin lima, sambil pa amu in siku sarta' amu in sapuhun in amu in ū, iban hugasan in siki sambil pa buku-buku. So, in nasabbut laung niya bayhu'. Wala' nasabbut in simud iban sin ilung, dayn ha sabab yadtu in kaibanan ulama, hiyukum nila in paggumgum iban sin paghanggit sin tubig lamud na in hisunga siya, in yadtu laung niya sunnat. Yadtu laung ta papanaw sin kaibanan madhab. Adapun in kaibanan, biya' sin laung ta madhab sin Hanbali iban sin kaibanan, hiyukum nila wajib. Hiyukum nila wajib in paggumgum iban sin istinshaq, in paghanggit sin tubig pa lawm sin ilung. Mayta'? Bunnal laung niya ha ayat in nasabbut wajh. فاغسلوا بوجوهكم. Hugasi niyu in bayhu' niyu. Nasabbut ha ayat. Adapun laung niya in ilung iban simud, yaun ha lawm sin bayhu'. Bang sawpama laung niya ha ayat wajib in paghugas sin bayhu', damikkiyan laung niya in paggumgum iban sin paghanggit sin tubig, in yadtu, in siya wajib, wajib mayta', sabab in ilung iban simud, yaun siya ha lawm sin bayhu'. Yaun siya ha lawm sin bayhu', hangkan lamud hiyukum sin kaibanan ulama, in yadtu wajib. In yadtu laung ta wajib. Naam. Adapun laung ta, insya Allah, in yadtu masabbut ta ra in manga khilaf sumungsung yaun. Damikkiyan in madmada dayn di. Madmada, paggumgum, iban sin pag laung ta hanggit sin tubig. In yaun, unu laung ta in, amu in, atawa kan makapila siya laung ta balikan, damikkiyan in yadtu, siyunnat da isab sin manga ulama, makatu siya, amu in balik-balikan, amu in tau da, makatu. Amu in laung ta makatu siya balikan, in yadtu sunnat. Adapun in wajib ha, naghukum wajib in manggumgum iban sin humanggit, makamin sadja kanila in wajib. In maghikaruwa iban hikatu, in yadtu sunnat in hukuman. Sabab bang sawpama laung niya in bayhu', laung ta in sunnat makatu, makatu siya in wajib makaminsan da. Damikkiyan in ilung iban simud yaun ha lawm sin bayhu', bihadtu da isab. Sunnat in makatu siya. Naam. Damikkiyan ha hadis ini, in amu in laung ta paghugas sin lima pa amu in siku, wajib da isab in hukuman. Wajib in hukuman, in ini ittifaq sin manga ulama. Damikkiyan ha tungud sin amu in dapit pa ū. In dapit pa ū, in ini, unu in hukuman sin pagsapu? In ini, laung ta, wajib da isab. Wajib in amu in pagsapu sin ū. Naam. Mayta' ini, in amu in pagsapu, nasabbut ha amu in laung ta hadis yadtu. Wala' siya iyan laung ta thalathan, nakatu. Padahal in lima, in bayhu', in siki, kiyabutang nakatu, nakatu, hiyugasan. Adapun in amu in buhuk, in dapit pa ū, wala' iyan thalathan. Dayn ha sabab yadtu in tiyarjih sin kamatauran ulama, makaminsan sadja sapuhun in ū. Makaminsan sadja. Naam. Sabab mayta', karna' in amu in buhuk ini, Sarta' bang mu kitaun ha pag-ail, amura ini in sabuhun, bukun siya hugasan. Bukun siya hugasan. Awn hikmat di nasabbut sin manga ulama. Karna' laung niya, in buhuk sin tau, bang laung niya, amuin hugasan, awn didtu mashakka. Hikasigpit yadtu ha tau magsasambahayang. Sabab, imagine niyu na, in tau magsasambahayang, laung ta nagtutu' na in amuin ū nila katan, in buhuk nila madtu pa lawm sin masjid. Biya' sin amuin, laung ta ampa na maygu' kitaun. So, awn yadtu biya' manga mashakka, kasigpit, hangkan sapuhun na sadja. Na yan sabab yadtu, nakaminsan sadja siya, makaminsan in awla, sabab mayta', biya' na in sambat in yadtu, litakhfif, hipagpaluhay yadtu, iban hipagpagaan sin amun sara'. Damikkiyan, in udhunan, in duwa taynga ini, lamud siya ha amuin laung ta ū. Lamud siya ha ū. Dayn sabab yadtu, siyara' da isab in amuin laung ta hugasan ta, atawa kan sapuhan ta, kung hugasan, sapuhan ta, in amuin taynga ta ini, sin amuin tubig, bakas piyagsapu mu ha ū mu. Hati niya di' na kaw humajat laung ta biya' kumawa' pa tubig, palik mu pa biyan, in amuin tubig yadtu ampa mu, laung ta sapuhun in amuin taynga mu, di' na. Sa' ha waktu kaw amuin magsapu sin buhuk, pagsapu mu sin buhuk yadtu, magtuy mu na amuin sapuhun in amuin taynga mu. Naam. Damikkiyan ha hadis ini, makawa' natu' at-tasrih bi wujubi ghasli rijlayn. Ini very clear laung ta, masawa in kawajib sin paghugas sin amuin duwa siki sambil pa buku-buku. Bukun ini laung ta biya' manga sapuhun sadja. Sin pang'i'tikad sin kaibanan tumpukan. Ha siki laung ta sapuhun sadja bukun. Sa' hugasan siya. Malaingkan ha sara' makawa' natu' da. Awn aturan sin pagsapu yadtu dugaing hukuman. Dugaing hukuman yadtu amuin al-mashu alal khuffayn yadtu. Adapun in ini, na subay tuud in asal-asal hugasan siya. Hugasan. Damikkiyan, وجوب ترتيب غسل الأعضاء والموالاة بينها. Wajib subay taritib. Subay nagsusunu'-sunu' in paghugas sin amuin part aailan. Di' siya manjari magbaliskad. Di' makajari paunahan mu in siki, haulian in amuin manga ū. Di', subay tuud, hati niya, in order in paghugas mu sin manga part aailan amuin bayta' sin amuin hadis ini. Naam. Damikkiyan wal muwalat. Subay siya continuous. Continuous, di' manjari amuin bugtuun mu in pag-ail ini sin amuin waktu malugay. Ha sakira-kira in hinapusan part amuin iyailan mu tumahay siya. Di' manjari. Subay siya continuous. Bang kaw nag-ail, bang kaw example, nakaabut na kaw pa bayhu', ubus himinang kaw dugaing. Awn biya' manga naglutu' kaw, atawa awn biya' manga miyumuts mu panyap. Ampa mu ki-continue in pag-ail, naghugas na kaw sin unu, sin amuin laung ta lima mu. In yadtu, bang sawpama nakalugay, in laung sin manga ulama, kadar sin amuin laung ta muwalat, continuous. Ha kadar amuin in hinapusan biyasa' mu, amuin basa' pa, bang basa' pa siya, way problem, continuehun mu pa amuin laung ta next part ailan. Example, biya' sin bayhu', example ta kain. Bayhu', hihugasan mu na. Ubus yadtu awn hinang mu unu-unu na, ampa kaw nagbalik continue in pag-ail. Bang sawpama in bayhu' amuin hihugasan amuin naka-stop kaw kaina, tahay na, in yadtu di' na manjari, continuehun mu, tumagna' na kaw ha unu, continuehun mu laung ta ha lima pa siku. Di', subay kaw magtagna' balik dayn ha panagnaan. Sa' mayta' in hinapusan part amuin naka-stop kaw, tahay na. Sa' bang sawpama pagbalik mu, in hinapusan biya' sin bayhu', example ta kaina. Basa'-basa' pa, manjari continuehun mu, madtu na kaw pa amuin sumunu' hugasan. Amu yadtu in kantaan, laung sin manga ulama, mabilang continuous in amuin pag-ail, bang sawpama in hinapusan amuin kaistapan mu, basa'-basa' pa siya, yaun pa in amuin bakas sin amuin tubig. Sa' bang way na, di' na manjari continuehun, subay na tagnaan, magbalik kaw, magtagna', mag-ail. Amu yadtu. Sabab mayta', wajib in subay continuous in amuin pag-aim. In hadith ini damikkiyan, amuna ini in pag-ayil sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, biya' sin amuin nasabbut sin Uthman ibn Affan. Laung niya, رأيت, ha hinapusan, رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يتوضأ نحو وضوئي هذا. Kita' ku laung niya in Rasul sallallahu alayhi wasallam, nag-ayil siya, biya' sin amuin pag-ayil ku ini. Na, damikkiyan, subay in mag-ayil, ha tiyap-tiyap siya laung ta huminang sin ibadat, dayn ha manga ibadat. Ha? Sibu' na laung ta, sibu' da in ibadat hinangun niya mag-ayil. Mag-ayil siya, no? Mag-ayil, atawa kan magsambahayang, atawa kan unu-unu na ibadat hinangun niya, subay niya pahadirun ha paghinang sin pag-ibadat yaun, in tū parakala' sabbutun ta ini. Sibu' da pag-ayil, atawa unu-unu ibadat, subay mu pahadirun in tū ini. Hikaisa, طاعة الله لتعظم العبادة في قلبه. Pagtaat pa Allah. Hati niya hinang mu yan pagtaat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, supaya amu in laung ta lumaggu' in darajat sin pag-ibadat ha amu in lawm sin pangatayan. In hikaruwa niya, التقرب إلى الله ليصل إلى درجة المراقبة فيحسن عبادته. Amu in pagpatisuuk pa Allah. Supaya makasampay, maabut in darajat sin pag-ibadat mu pa amu in darajat muraqabah. Amu in jajagahan mu in pag-ibadat mu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala supaya maparayaw. Damikkiyan amu in kahatihan mu, yaun jimajaga kaymu in Allah Subhanahu wa Ta'ala, dayn ha sabab yadtu, di' mu biya' manga magaan-gaan in pagtunay mu sin ibadat. In hikatū niya الاقتداء بالنبي صلى الله عليه وسلم ليحصل على تحقيق المتابعة. Amuna in pangagad, pangupi ha Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hinang mu yaun, sabab iyupihan mu in Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, supaya madawhat mu in amu in laung ta kasampurnaan sin pag-agad mu ha Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Naam. In hadith ini, manga kataymanghuran, nasabbut in biya' manga wajib aaylan, iban sin biya' manga sunnat aaylan. Dayn ha sabab yadtu in Muslim, laung ta subay in siya magad na sadja, huminang na sadja sin daakan sin sara'. Ha di' na mag-atud unu ka in yaun wajib atawa kan sunnat. Hinangun na sadja. Sa' hinangun niya na sadja yaun, امتثالا لشرع الله تعالى. Hati niya pangagad ha sara' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, damikkiyan pangupi niya ha Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sarta' وطلبا للأجر. Amu in muhut niya ha tutungbasan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di' niya na biya' manga palawmun pa in pag-research niya ha hukuman, except bang biya' manga katinggalan, didtu ingatun niya, supaya kaingatan bang unu in katinggalan niya, wajib ka atawa kan sunnat. Ini ini ha amu in laung ta manga muta'abbid, amu in nag-iibadat pa Allah. Sumagawa', أما البحث العلمي, ha tungud sin pagpangadji', sarta' mag-ingat sin kahukum-hukuman, na ingatun ta in yaun, damikkiyan ingatun ta isab in wajib iban sunnat. Ingatun ta in wajib iban sunnat, ha laung ta ha tungud sin pagpangadji'. Naam. Damikkiyan, wala' laung ta atawa kan bukun masawa hadis ini ha tungud sin amu in paggumgum iban sin paghanggit sin tubig. Unu yaun? Amu in bang kaw sumaw sin amu in tubig yaun, sarta' manggumgum na kaw, sarta' ha paggumgum yaun, makahanggit na kaw magtuy, sawk makaminsan mara in paggumgum iban sin hanggit, atawa kan dugaing in amu in sawk para ha manggumgum kaw, at sarta' dugaing isab in sawk para ha amu in Humanggit kaw sin amuin tubig. Biya' diin ba? Na in biya' manga masuuk siya, sarta' amuin siyupultan sin kamatauran ulama, بغرفة واحدة, amuin sauk makaminsan, in sauk makaminsan yaun, makagumgum kaw, iban makahanggit kaw. Makahanggit kaw. Naam. Bukun yadtu amuin dugaing in sauk para ha manggumgum, dugaing in sauk mu tubig para ha manggit. Sa' kada sauk mu yaun makapanggumgum, iban makapanghanggit kaw, magtuy. Naam. Damikkiyan in al-istinthar, istinthar, amuin bang kaw humanggit, in humanggit kaw istinshaq. Pasurun mu in tubig pa lawm sin ilung. In istinthar, amuin hisunga mu in tubig, bakas mu piyasud pa lawm sin ilung. In laung ta aturan, bang amu in mag-istinthar, magsunga, lawa in usalun. Lawa in usalun mu, sabab magguwa' yaun sin lummi'. Bukun biya' sin amuin humanggit, tuu, sa' bang istinthar, lawa in usalun, hipagsunga sin tubig, piyasud mu pa lawm sin ilung. Sabab kiyahatihan ta in amuin, in lawa ini pag-usalun, ha kakahinang awn biya' manga kamuliaan niya. Adapun in lawa pag-usalun, ha manga laung ta hinang biya' manga malummi'. Hangkan na bang in kita magpaupu' ta biya' yaun, magsunga, ini hipausal katu', amuin lima ta lawa. Naam. Duun na ini sabbutun ta in khilaf sin manga ulama. Biya' sin bangkil ta kaina, ha tungud sin amuin paggumgum, iban sin amuin paghanggit sin tubig. Unu ini? Sunnat atawa kan wajib? In pagpanaw sin tu laung ta madhahib, tu a'immah, biya' na sin Maliki, Shafi'i, iban sin Hanafi, damikkiyan hi Sufyan, iban sin kaibanan, bukun laung niya wajib in paggumgum iban sin paghanggit sin tubig. In hukuman niya sadja ini sunnat. Sunnat in amuin hukuman. Dayng ha manga dalil nila, amu in laung ta ayat nasabbut ta kaina, in laung nila in ayat ha Suratul Maidah. Wala' laung niya nasabbut didtu in paggumgum iban sin paghanggit. In nasabbut bayhu' sadja. فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين. Hugasi niyu in bayhu'. Bayhu' laung niya nasabbut. Wala' nasabbut in paggumgum iban sin paghanggit. Dayn ha sabab ini, in pangatud nila, in paggumgum iban sin paghanggit sin tubig, sunnat in hukuman karna' wala' nasabbut ha ayat. Wayruun nasabbut ha ayat. Adapun in hi Imam Ahmad rahimahullah, in papanaw niya wajib in paggumgum iban sin paghanggit sin tubig. Damikkiyan amura isab ini in papanaw hi Ibnu Abi Layla, iban sin hi Ishaq, iban sin dugaing dayn kanila, in dalil nila, yari in dalil nila. Amu in dalil nagyan wajib in manggumgum iban sin humanggit sin tubig. استمرار النبي صلى الله عليه وسلم على إتيانه بهما. Amu in diyadaran. Amu yaun in laung ta daran paghinangun sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, continue sin paghinang niya yaun, maggumgum iban sin maghanggit, bang siya mag-ayl. Wala' tuud, wayruun tuud riwayat. Misan nakaminsan in Rasul, wayruun amu in nakapaggumgum iban sin wayruun nakapaghanggit. Katan sin amu in manga sahabat, amu in nagsipat sin pag-ayl sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, in siya manggumgum sadja iban sin maghanggit sadja sin tubig. Manunjuki yadtu laung, in yadtu laung niya wajib. Wajib. Sabab di' pagtinggalan sin Rasul sallam. Bang sawpama laung niya sunnat, in paggumgum iban sin paghanggit, tantu pagtinggalan niya ini, ha supaya hipahati ha ummat, in yaun laung ta manjari tinggalan, sarta' in hukuman sunnat. Sa' way yadtu hinang. Na bang sawpama in dawat in yadtu, pi'il sin Rasul sallam, kakahinang niya sadja. Na in jawab da didtu, والفعل المقترن بالأمر Dalilul wujub, in pi'il iyaagaran siya sin amar, daakan, in yadtu dalil sin kawajib. Na, in Allahu Subhanahu wa Ta'ala namayta' ha lawm sin Suratul Ma'idah, فاغسلوا وجوهكم. Hugasi niyu in bayhu' niyu. Hugasi niyu. فاغسلوا وجوهكم. Hugasi niyu in amuin bayhu' niyu. So, nangdaak laung in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adapun laung niya, in amuin simud iban sin ilung, yaun ha lawm sin amuin laung ta bayhu'. Yaun siya ha lawm sin bayhu'. So, manunjuki in siya laung niya wajib. Sabab in ayat, إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق. Bang kamu amuin tumindug magsambahayang, na hugasi niyu in bayhu' niyu, iban sin lima niyu sambil pa siku. وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين. Iban sin sapuhi niyu in ū niyu, sarta' hugasi niyu in siki niyu sambil pa buku-buku. So, didtu laung niya, فاغسلوا وجوهكم. Hugasi niyu in amuin bayhu' niyu, nangdaak in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na in laung niya paggumgum, iban sin paghanggit, in ilung iban simud, yaun siya ha lawm sin amuin bayhu'. Damikkiyan hadis dayn kan Aisha radiyallahu anha, laung niya, المضمضة والاستنشاق من الوضوء الذي لا بد منه. In paggumgum iban sin paghanggit, in ini dayn ha pag-ayil amuin wayruun dapat subay tuud. Subay tuud siya makalamud. Damikkiyan kariwayat Muslim dayn kan Abi Hurairah, أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا توضأ أحدكم فليستنشق بمنخريه من الماء ثم ليستنثر. Bang laung niya mag-ayil, laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, apabila mag-ayil in hangkatau dayn kaniyu, na subay siya humanggit, فليستنشق, pi'il mudari', kiyasuran sin lamul amar, in yadtu manunjuki in yadtu wajib in hukuman. Sabab nangdaak. Subay laung niya amuin humanggit siya sin tubig harap pa ilung niya yaun. Ampa niya hisunga. Ampa niya hisunga. So, nangdaak in Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Damikkiyan ha hadis dayn kan Laqit ibn Sabira, أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, laung niya, إذا توضأت فمضمض. Apabila kaw mag-ayil, na panggumgum kaw. Nangdaak, pi'il amar. Panggumgum kaw. So, manunjuki yadtu laung niya in amuin panggumgum iban sin amuin paghanggit, in yaun wajib. Naam. Damikkiyan, الأمر بغسل الوجه بقوله تعالى: فاغسلوا وجوهكم. In daakan papahugasan in bayhu', parman sin Allah, فاغسلوا وجوهكم. Hugasi niyu in bayhu' niyu. Ini ini أمر بغسلهما. Daakan da isab pahugasan in amuin simud iban sin ilung. Mayta'? فإن الفم والأنف من الوجه. Sabab laung niya in simud iban sin ilung, yaun siya lamud ha bayhu'. Yaun siya lamud ha bayhu'. Sabab part siya sin amuin laung ta katibuhusan sin bayhu'. Naam. Adapun in kaibanan, laung ta amuin madhab, amuin nagiyan sunnat, in nasabbut laung niya ha ayat, in nasabbut ha ayat, wajh. In simud laung niya iban sin amuin in ilung, hangkan wala' nila hiyukum wajib sunnat. Sabab in ngan sin simud, famun, famun, in ilung, anfun. Adapun in nasabbut laung niya wajh. Na laung isab sin nagiyan amuin wajib. Bang sawpama laung niya in wajh, di' niyu hilamud in simud iban ilung, bang biya' yadtu laung niya di' niyu hilamud, subay niyu di' hilamud in tuktuk. Sabab laung in tuktuk, in siya ini jabhatun, bukun siya wajh. Jabhatun. Sa' mayta' in tuktuk nakalamud dayn ha manga wajib hugasan? Malayngkan sabab laung nila, amuin nagiyan sunnat. In nasabbut ha ayat, balikan ku. In agi nila, in nasabbut ha ayat, وجوهكم. Jama' sin wajh. Bayhu' niyu. So bayhu' laung niya in amuin wajib hugasan. In ini laung niya bukun bayhu' in ngan, فم, in yari أنف. Naam. Hangkan laung niya in kanila sunnat, bukun wajib. Na laung isab sin nagiyan wajib. Bang niyu di' agarun in فم, iban sin أنف ha ngan وجه, subay niyu laung niya di' hiagad in tuktuk, sabab in tuktuk ha Arabic in ngan جبهة. Bukun siya وجه. Sa' ittifaq in manga ulama, lamud siya hugasan in tuktuk ha ngan sin bayhu'. Lamud. Bang sawpama in جبهة, جبهة, wajib hugasan parahal bukun siya ini وجه. Samantara' yaun siya katilunggusan sin amu in وجه. Bang bihadtu, subay da isab hilamud in ilung iban sin simud. Naam. Na laung isab sin nagiyan sunnat, okay na laung niya in amu in ha guwa'. Ha guwa' sin ilung ini, ha guwa' sin simud, hati niya, wajib hugasan. Sa' laung in ha lawm, laung sin nagiyan sunnat, in ha lawm, bukun na wajib. Amu in ha guwa' sadja laung niya, okay. Magad na kami, in ilung iban sin simud, wajib hugasan, sarta' agad siya pa bayhu', sa' amu in ha guwa' laung niya, amu in ha guwa' sadja, in amu in wajib. Pero in ha lawm sin simud iban ilung, bukun na siya laung niya lamud. So, duun na ini naawn in khilaf sin manga ulama. Ha amu in ha lawm sin ilung iban ha lawm sin simud. Pangasubu. In lawm sin simud iban lawm ilung, agad siya pa guwa', hati niya pa guwa' sin bayhu', atawa kan agad siya pa lawm. Sabab laung sin manga ulama nagiyan, amu in sunnat in hukuman sin paggumgum iban sin paghanggit, laung nila in wajib amu in ha guwa'. Adapun in ha lawm bukun wajib, sunnat. Na laung sin manga nagiyan wajib, in ha lawm sin simud laung, iban sin ha lawm ilung, in siya ini laung niya agad pa guwa', bukun agad pa lawm. Agad siya ini laung niya pa guwa', bukun agad pa lawm. Unu in dalil nila, kita' unu in dalil nila. In ta'lil sin manga ulama nagiyan, sabab bang kita, amu in laung ta magtaayun, agad siya pa guwa', bang biya' tu wajib hugasan. Wajib hugasan bang agad pa guwa'. Na laung nila agad pa guwa', unu in dalil? In dalil laung niya bang kita nagpupuasa. Bukun ka laung niya awn hadith dayn ha manga makabatal sin puasa, in makasud. Bang awn makasud madtu, bukun amu in makaguwa'. Awn makasud pa lawm. So, pangasubu na. Bang sawpama in pagkaun, bang kaw laung niya puasa, sa'bu kaw puasa, biyutang mu in pagkaun ha lawm simud. Way mu tiyuun. Way mu tiyuun in pagkaun yaun, biyutang mu hadja ha lawm simud. Tiyambul mu hadja in simud mu, sa' way mu tiyuun in pagkaun. Pangasubu, mabatal in ayil, atawa kan bukun. Mabatal in pagpuasa, atawa di'. Balikan ku, ha. Kakaun biyutang ha lawm simud, sa' wayruun niya tiyuun, di' sadja ha lawm simud. Pangasubu, mabatal in puasa atawa di'? Di' mabatal, ittifaq. Di' siya mabatal. Sabab in hadith, in makabatal amu in sumud pa lawm, bukun amu in gumawa', sa' amu in sumud. Bang bihadtu laung niya, in biyutang ha simud, bukun siya lamud dayn ha manga makabatal amu in siyabbut, in katan makabatal amu in magsud pa lawm. Unu juki laung niya, agad siya pa guwa' in ha lawm simud ini. Agad siya pa guwa', sabab di' mabatal in kuwan, in puasa sin tau. Naam, di' siya mabatal. Damikkiyan, bang sawpama in tau, amu in tuurun niya sumuka, puasa siya, tuurun niya sumuka. Ubus, wayruun gimuwa' in suka niya, di' da ha liug, way gimuwa'. Sa' bukun ka bang ta tuurun sumuka ha puasa, mabatal in puasa. Sa' ari na in naraug sin suka, di' yadtu mabatal. Sa' amu in tuurun mu sumuka, mabatal in puasa mu. Na, hibutang ta tuurun niya na sumuka, sa' way gimuwa' in suka niya, di' da ha amu in gunggungan niya ini. Batal in puasa atawa di'? Di' mabatal. Sabab misan niya tiyuud simuka, way isab gimuwa' in suka. Yari da ha gunggungan niya. Sumagawa' bang gimuwa' in suka mari pa simud, miyabut mari pa simud in suka niya, mabatal in puasa? Mabatal in puasa. Manunjuki laung niya in lawm sin simud, agad pa guwa'. Agad na siya pa guwa', sabab mabatal in puasa. So bang laung niya agad pa guwa', in yadtu laung niya, amu in Manunjuki wajib hugasan. Damikkiyan dayn ha manga ta'lil nila. Ha sara' sin agama Islam, in mag-iinum alak, awn punishment. Awn punishment. In mag-iinum alak, lubakan siya. Bang sawpama laung niya, in alak, wayruun tiyun sin tau yaun. Example. Way niya tiyun. Unu, kabantangan siya hukuman? Punish-un siya atawa di'? Ittipak, di' siya manjari punish-un. Mayta', wala' niya tiyun in alak. Manunjuki laung niya agad pa guwa' in lawm sin sibun. Bukun siya agad pa lawm. Sabab in ma-punish siya amu in tiyun pa lawm. Bang wayruun da, duun da naglibut-libut ha simud niya, di' siya manjari punish-un. So, manunjuki in ha lawm simud, agad siya pa guwa'. Bang agad pa guwa', wajib hugasan. Dayn ha manga dalil nila pa. Ha bata'-bata'. Apabila in bata'-bata' yaun, dayn ha 2 tahun pababa', nakaduru' ha babai bukun niya ina'. Ha, nakaduru', sarta' amuin nakaduru' lima kapangduru', mahinang niya in ina', in babai amuin kiyaduruan sin bata'-bata' yaun, ina' niya ha pagduruan. Hati niya maharam kaniya, in amuin babai yaun. Damikkiyan in manga anak sin babai yaun, taymanghud niya ha pagduru'. Taymanghud niya ha pagduru'. Naam, pangasubu laung niya. Bang sawpama in bata'-bata' amuin dimuru' yaun, way niya tiyun in gatas sin babai yaun duun da ha simud, way tiyun. Unu baha'? In bata'-bata' yadtu, kangānan ina' niya ha pagduru', in amuin kiyaduruan niya. Sabab wala' niya tiyun in amuin duru' sin amuin babai yaun. In amuin gatas ha duru' sin amuin babai yaun. Di' yadtu kangānan niya, di' niya kangānan unu, di' kangānan ina' niya ha pagduru'. Sabab mayta', sabab sin wala' niya tiyun in amuin gatas. Manunjuki laung niya, in amuin bang wala' niya tiyun, in ha lawm simud agad siya pa guwa', so wajib laung niya hugasan. So, amu yadtu, manga kataymanghuran, in biya' manga, laung ta khulasa sin pagkhilaf sin manga ulama, tungud sin amuin paggumgum, iban sin paghanggit, makusug in amuin dalil pa amuin laung ta mawajib siya. Amuna sadja na in mas'ala ini laung ta khilafiyah. So, sawpama ha kaibanan pangatu nila sunnat, na yadtu laung ta, awn da isab dalil nila, damikkiyan pamaham sin kaibanan, lagi' amuin makusug, in siya wajib, na hawnu-hawnu na dayn didtu, in kita, hinangun ta na sadja yaun. Di' ta manjari biya' manga tinggalan, ha supaya amuin kaayaran ta in pag-ibadat ta pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. So, mahuli manga kataymanghuran, insya Allah, sugbatan natu' man ha simana balik, in pagpangadji' sin kitaniyu. Mura-murahan, amuin awn nakawa' natu' dayn ha manga nasihat. Amuin kiyatukbal sin kitaniyu ha tungud sin amuin pag-ayil, sarta' ma-continue natu' da ha sumunu' laung ta simana, insya Allah. Patubtubun namu' in nasihat sin kami. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.